PKK Banjar Kelod Kauh. Rahina mangkin wantah matetegar tiang pura. Titiang wantah wau mlajah masatua niki nggih. Titiang pacang aturang satua sané mamurda I Tiwas tekén I Sugih. Inggih. Satua pacang kawitin titiang. Hai, timpal-timpal ajak makejang. Kénkén kabaré? Becik, tiang masih becik nggih. Sampunang lali ring kajekan mangkin menjaga protokol kesehatan nggih. Yéning teman timpal-timpal tiang ajak makejang demen madingehang satua, becikang linggihé, becikang mirengang. Mangkin titiang pacang aturang satua, Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Kocapang ané malu, ditu di panepis désa, ada anak eluh ané madan Mén Tiwas. Buka adané, ia madan Mén Tiwas, sawiréh ia mula tiwas saja. Umahnyané uug. Kadi rasa anggona ngamertanin déwékné lakar ajunga sadina-dina ia suba kéweh. Uningang titiang mangkin, geginannyané Mén Tiwas ento sadina-dina tuah ngalih saang wiadin paku ditu di tengah alasé. Ento laut adepa ka peken tur belianga baas. Nanging, yadiastun Mén Tiwas ia buka adané tiwas, paripolahnyané Mén Tiwas ia anak melah pisan. Rastiti ia ring Ida Hyang Widhi demen nulungin timpal. Tur tusing taén mabigi tekén nyama braya. Kéto tuturan titiang indik paripolahnyané Mén Tiwas. Mangkin wénten malih asiki ané mawasta Mén Sugih. Buka adané Mén Sugih totonan ia mula sugih, tusing kuangan apa. Nanging Mén Sugih totonan tan taén ia demen nulungin timpal. Ia demit tur demen nguluk-nguluk. Sing demen ia manyama braya. Kéto satuan ia unduk paripolahnyané Mén Sugih. Nah, gelising satua, kacaritayang mangkin sampun kocapang nyaluk dinané semengan. Sampun galah ia I Mén Tiwas lakar magarapan. Yén duk sané malu, ia lakar nyakan semengan, ia lakar ngidih api ka umahné Mén Sugih. Ditu ia majalan ka umahné Mén Sugih, tur sada ngetok jelanan. Tok, tok, tok. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Mbok Mén Sugih. Tiang kal ngidih api, Mbok Mén Sugih. Kéto ia Mén Tiwas, nundun ia Mén Sugih. Caritayang titiang mangkin, Mén Sugih ia nu pules. Kliat kliut, kliat kliut di pasiraman. Wah, kéto ia laut sambilanga masaut, "Nyén pakauk-kauk semengan sajan nah?" Buin ia Mén Tiwas masaut, "Ampura, Mbok. Tiang I Tiwas, Mbok. Tiang lakar ngidih api, tiang lakar nyakan." Kéto pasautnyané Mén Tiwas. Satata bantas, ia timpal tiang. Héi! Méh tiwas, kali jani nyai suba nundun icang, icang nu sedeng jana pules. Nak ngujang nyai gelur-gelur semeng saja, Méh Tiwas? Ampura, Mbok. Tiang kal ngidih api, Mbok. Kéto ia Méh Tiwas, nyantuang undukné ia lakar ngidih api. Ah, da né nyakat, nu semeng saja né. Kéné nah Méh Tiwas, jani, jani cang ngelah gaé unduk nyai né. Wéh, kéné nah Méh Tiwas, adain panyakané nah. Kéné, jokin lu kutun cangé, gumi sajan, nas cangé jokin malu kutun cangé. Nyanan, yén ba telah ba nyai ngejuk kutun cangé, lakar upahin cang nyai baas acrongcong. Kéto ia Mén Sugih ngorahin Mén Tiwas ngejuk kutuné. Kalisin satua, ditu koné Mén Tiwas ngejukin kutunnyané Mén Sugih. Kerék, klempék, kerék, klempék, bén inané bakatang. Kalisin satua, kanti koné suba jegjeg ainé. Mara ia ditu suud ngejuk kutunnyané Mén Sugih. Ditu lantas ia Mén Tiwas baanga ngidih upah baas acrongcong. Baasé ento laut abana mulihné, jakana kén Mén Tiwas. Kalisin satua énggal, suba koné lebeng nasinnyané Mén Tiwas. Nanging ditu di umahné Mén Sugih, buin ia koné kas, kas, kis, kis, kas, kas, kis, kis, marasa silahnyané genit. Mara selungguh, buin koné ia maan inan kutu abesik. Ditu lantas ia nyaragang majalan ngéncolang ia ngalih Mén Tiwas. Kéné ia ngomong, "Éh, Tiwas, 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 né tulih apa gaé-gaéné né? Nyai ngorang kutun cai suba ilang, né buktiné, né buktiné buin icang makatang kutu buin abesik." Kéto ia nyambat Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Laut ia nyambatang, "Yén kéné unduké, buung, buung icang lakar ngupahin nyai baas acrongcong. Jani, uliang, uliang baas icangé ento." Masaut lantas ia Mén Tiwas, "Ampura, Mbok, baasé ané baang Mbok usan ento suba jakan tiang, suba dadi nasi." Nah, yadiastun dadi nasi, sing kénkén, yén suba nasi, sedeng belaha nasiné ento mai aba uliang. Ditu koné ia Mén Sugih nyemak nasinnyané Mén Tiwas laut abana mulihné. Kéto solahnyané Mén Sugih mabekti sajan tekén Mén Tiwas. Kalisin satua énggal, dina majalan dina, bulan majalan bulan. Buin koné ia Mén Sugih kema ngalih Mén Tiwas. Ngéncolang Mén Sugih ka umahnyané Mén Tiwas. "Éh, Tiwas, Tiwas. Kéné nah Tiwas, cang buin kal ngelah gaé né, diolas tepukang sep cang padi." Kéto ia Mén Sugih nyambatang gaéné kén Mén Tiwas. "Yén nyai suba kedas ban nyai nebukang padin cangé, ditu lakar baang icang nyai baas duang crongcong." Kalisin satua, majalan koné ia Mén Tiwas kema nebuk padi ka umahnyané Mén Sugih. Sung, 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 sung. Kalisin satua énggal, napiné koné kasuak, kasuak, suba kanti dadi baas eleh. Nawang anak cerik-cerik aja makejang anak nebuk. Nawang anak nebuk. Taén nebuk anak nebuk. Pasti sing, nggih. Anak nebuk ento anak ngaé baas, nggih. Ulian ia padi matebuk dadi baas. Yén jani tan, selip mangon, nggih. Duk pidan kénten nebuk. Nah, kalisin satua énggal, suba koné ia Mén Sugih Kedas jani padéné dadi baas. Buin koné ia baanga, Mén Tiwas upah baas tuang contoh. Tengen pesan koné kenahnyané Mén Tiwas, wiréh maan upah lakar jakana. Ditu koné ia nyakan. Nanging malih koné saksak sisik ia Mén Sugih. Nolihin pagaénnyané Mén Tiwas. Laut-laut, baasé ané suba tabuka ento, buin ia makatang latah, buin adadua. Nah, buin koné ia ngalih Mén Tiwas kema mulihné. Wéh, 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 Tiwas, Tiwas. Kénkén nyai ngalih gaéné? Adi setata kéné gén nyai ngalih gaé ka icang, ah? Né, né, tulih, tulih nyai. Nyai ngorang baas icang suba kedas, adi buin icang makatang latah dadua. Ditu lantas kocepang baasé ané suba baanga kén Mén Sugih tekén Mén Tiwas enu di tengah paoné. Mara ia mulang aruan. Laut ia masaut, "Mbok, ampura, Mbok, sing dadi idih tiang né, Mbok. Eda ja buin tagih, Mbok. Baasé to nak di tengah paoné, Mbok, mara sajan tiang mulang aruan." "Sing kénkén, cang sing peduli. Nyai to adané ngelah pelihé, cenak jani kal tagih cang to, yadi apin suba dadi aruan." Ditu koné ia I Mén Sugih, tusing ja aruané dogén jemaka, muka kukusané koné masih pondonga abana mulihné. Ditu lantas Mén Tiwas marasa déwékné sedih kingking. Sambilanga ia ngamet-ngamet Ida Sang Hyang Widhi. Wadah, kéné lacur idup manut mati. Hidup setata nandang lara. Ratu Sang Hyang Widhi, adi kakéné lacur idup tiangé. Kadi rasa lakar ajang titiang mangkin, titiang nénten madue. Kadi rasa nu aruan baas tiangé suba jemaka tekén ia I Mén Sugih. Ratu Hyang Widhi, icén, icén tiang margi sané becik, icén tiang kamertan. Sapunika ia I Mén Tiwas ngeling maseselan. Sambilanga jani ia kemu majalan ka tengah alasé, sakadi swadarmannyané sadina-dina, ngalih saang sambilanga ngalih padi. Itoh koné ia nuduk saang ajaka ngalih paku ditu di tengah alasé. Klepik, klepik, klepik. Punduhanga. Nyemak ia saang, punduhanga. Dak ia sedeng selega ngalih saang ajak paku, saget wénten angin malinus. Jeng, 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 jeng. Rauh Sang Kidang Emas. Ih, enyén ento nah, lapat-lapat di tengah alasé. Kénten. bidang emas. Wih, makesiab sajan kenehnyané Mén Tiwas, wiréh tumbén ia nepukin kidang emas buin bisa mamunyi jelema. Laut Mén Tiwas matur ring Sang Kidang. Ampura, nawegang tiang Sang Kidang. Tiang niki wantah Mén Tiwas. Tiang wantah ngalih saang ajak ngalih paku nika Jero Kidang. Kéto pasautnyané Mén Tiwas. Nah, ba tawang manira, Nyai. Mén Tiwas, yéning akéto, jani nira lakar ngemang panugrahan. Jani nira lakar ngemang Nyai paica. Mai, mai paekin iban Nyainé. Ditu lantas Mén Tiwas maekin Sang Kidang. Mén Tiwas, jani Nyai siaga. Né, né, seluk, seluk jit manirané. Ditu tasambilanga ia marasa takut. Maekin Sang Kidang tur nyeluk jit Sang Kidang Emas. Mara seluka kadenga limannyané. Mimih, Déwa Ratu, timpal-timpal ja makejang. Hai. Tawang, apa bakatang to? Wah. Nyén nawang. Mara kadenga, tepukina kén ia. Mimih. Emas-emasan miwah slaka. Kendel pesan kenehnyané Mén Tiwas sawiréh emas-emasan muah pipis slaka. Laut ia lakar ngaturang suksmaning manah ring Sang Kidang. Mara toliha saget Sang Kidang sampun nénten wénten ring tongosé punika. Gelisin satua énggal ngamulihang ia Mén Tiwas ka jumahnyané. Jani Mén Tiwas suba ia suud tiwas, krana ia suba maan panugrahan, maan paica olih I Kidang Emas. Ditu lantas ia ngadep mas-masané ento abedik abana ka peken, anggona meli panganggo, anggona meli pamayasan, kanti koné ia jani bungah sajan. Gelisin satua énggal, kacunduk koné ia Mén Sugih ngajak Mén Tiwas ditu di tengah pekené. Kéné koné ia Mén Sugih ngomong. "Eh, wih, Tiwas, kéné payasné jani ah. Magrincik-grincik, nganggon gelang, nganggon emas, panganggon nyi bungah-bungah, ija nyi maan to, ngemaling nyi oh." Kéto koné ia Mén Sugih ngomong ngajak Mén Tiwas. Ban-ban alus masih ia Mén Tiwas nyautin. "Ampura, Mbok, yadiapin tiang anak lacur, tiang tusing taén ngelah keneh demen mamaling, apa buin nguluk-nguluk timpal. Kéné unduké nyén to, Mbok, dugasé pidan tiang polih paica olih I Kidang Emas, tatkala tiang kemu ka tengah alasé ngalih paku." Mara dingeha buka kéto, ngéncolang ia Mén Sugih, ngesihin bajunnyané ané luung, aji baju ané berek-berek, ané bréngméng-bréngméng, kanti cara pemulung, kanti cara anak tiwas nékték sing ngelah apa. Majalan koné ia kema ka tengah alasé, klasak klisik, klasak klisik, sambilanga tolah tolih, tolah tolih, saget nyén ada Sang Kidang Emas. sing satua inget, saja koné rauh Sang Kidang Emas. Laut Sang Kidang Emas ngandika, "Eh, nyén to dabat-dabat nah di tengah alasé? Kebilbil koné ia, Mén Sugih masaut, baan makesiab bayuné. Ulian ia di kenehnyané, jani bedaya kal sugih, wilih ba ada kidang emas, orahang gén bena I Tiwas. Tiang sugih, tiang I Tiwas nika, jero kidang," kéto ia masaut. "Tiang sampun uning telun jani, tiang sengaja ngejung, basang tiang seduk, seduk nika jero kidang. Icén ja tiang mas-masan muah pipis." Kéto panagihnyané sada mumut tekén Sang Kidang Emas. Mara ia I Sugih ngomong kéto, laut Sang Kidang ngandika, "Oh, tuh ké Nyai I Tiwas, suba uling telun jani sing ngajeng. Nah, nah, pedalemanira, yéning kéto, néné, seluk, seluk cit manirané." Mara ia raos kéto Sang Kidang, laut ngéncolang ia Mén Sugih. Setata bangras ia nyeluk jit kidangé. Dalem sajan ia nyeluk né. Wastu makesiab Sang Kidang, tur jit kidangé kijeng. Tur mai ia I Mén Sugih abana ka dui-duiné, ka jurang-jurangé, ka pangkung-pangkungé. Paida ia, "Ampura, Sang Kidang, ampura, tiang kapok, ampura tiang, tiang ngaku pelih, bes tiang momo angkara." Kéto ia Mén Sugih ngorahin Sang Kidang apang nglebang ibané. Nanging Sang Kidang tusing ngrenyuang. Disubané ia telah babak belur, ngantek ditu di sisin pangkungé, mara ia lebang. Kadi rasa majalan ngamolihang ia I Mén Sugih tuara ngidayang. Sawiréh awaknyané telah matatu, sakit muka katih. Ditu lantas ia ngamolihang grayang-grayang. Sedek dina ento, Mén Sugih kocapang ia gelem rahat sajan.